Bon, azul fell-awen, tazwara anda wen-d-iniɣ ssalamu ɛlikum. Bon, ad nxemmem la chanson Mehdi Mezɣran, Tisura n tayri. Ansi ad tt-id-netbeɛ? Nɛawed kan amezwaru, le couplet walan kan. Nxemmem belɛqel. Nxemmem belɛqel. هاد premier fil شو ديما. ومن بعد deuxième fil. تجي تمسك السياك، troisième fil في. حتى numéro 3. تعاود تيك تنام. ما تتقلب. ما تنكمل خالص. ما تنزهو جميع. تنزهو الواحد. Ad iɛawed amezwaru. Ad iɛawed si tazwara. Dak i tt-yesqellib, yesqellib-itt imir ma d-iqleb, yesqellib-itt s wa. Quatrième fil, la note-ak. Sers-ma. Nxedem ad nẓer amek ara nedfu. Quatrième. بعد سياكي غير troisième، بعد ما يدي غير داكي، normal ديك تاع. يكون من deuxième بعد ديال. خدمة طبعا باش تساعد. Ad as-d-ɛawdeɣ. Ar tikkelt-nniḍen, ncallah, ad nsi ad wen-d-nawi ajdid.